E vwala, kot nou zwenn dan topik konversasyon ozordi bomaten, e parey mon ti'n dir, Lasanble Nasyonal i selebre 30 an, e sa i tre, tre byento, i pou le 30 Zilyet, e byensir, mon de envite ki'n zwenn mwan la bomaten pou koz en pti pe lo sa parkour. Toudabor, nou zwenn avek Speaker Lasanble Nasyonal, Onorab Roger Mancienne. Msye Mancienne, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Byen, byen. Byen fer wikenn? Wi, wi. Pa'n ganny en pti pe lapli, sa ve dir bann swet, tou keksoz in pase. En pti pe, me selman i agreab. En pti gin lapli, en pe soley, i bon pour mwan. Tou sak i fo. Wi. Tou sak i fo. Speaker, ozordi bomaten, i ganny akonpannyen par Clerk Lasanble Nasyonal, Madanm Tania Isaac. Tania, bonzour. Bonzour, Carole. Konman ou ete? Mon byen, mersi, ou menm? Tre, tre byen, mersi. Tania, figir familye isi kot nou, me par kont, pour zwenn zot de ansanm, i pou fer en premye fwa dan Bonzour Sesel, zisteman, pour komemor sa 30 an. E byensir, nou pou koz en pti pe lo sa parkour, me toudabor, nou pou konmans avek ou, Speaker, ou rol dan Lasanble Nasyonal i enn ki ase krisyal, mon kapab dir, zisteman, pour kapab asir bann bon fonksyonnman sa proses lezislatif. Partaz en pti pe avek nou bann defi ki ou fer fas avek toulezour pour kapab mentenir lord, premyerman, dan Lasanble, kot osi pour annan, kapab fer annan en bon deba ki prodiktif. Premyerman, sa ki mon ti a kontan ki nou piblik i realize, se ki Lasanble Nasyonal i landrwa kot politik i ganny zwe toulezour. I annan en kantite akter dan politik, me zot an deor, zot fer en press conference oubyen zot donn en interview kekfwa, e zot fer zot politik. Me dan Lasanble Nasyonal, ou ganny li toulezour, de parti ki konsekan dan lavi politik nou nasyon i la prezan. E zot la, e zot bezwen defann zot pozisyon e avans lide zot parti pour ki mannyer nou pei i progrese, i devlope. Alor, ou annan sa bann kontansyon, ou annan bann divizyon ideolozik ki fer zot pran en serten lapant. Prezan, tou size i vin en lokazyon kot bann pwennvi i ganny teste, enn kont lot. E i arive ki i annan sa disansyon. E byensir, mon rol konman Speaker, se tanporize, apel pour kalm, demann pour rezon, fer sir ki zot largiman i valab e pa zis koze pour politik. E se sa, mon krwar, ki sa defi dan sa rol. E Madanm Clerk, parey tou dimoun i dir, Madanm Clerk Lasanble Nasyonal osi, ou rol, eski nou pou dir enn ki vital, oubyen en pti pe behind the scenes, me selman alafen di zour pour asire ki travay sa Lasanble Nasyonal i deroul parey i devret ete? Wi, annefe, Carole, mon rol i annan de konponan ladan, en. I annan sa rol prosedir. E parey tou dimoun i konnen pour dir, tou landrwa travay i annan bann regleman ki bann lenstitisyon i servi pour zot kapab operate. Lasanble pa diferan. I osi se standing orders ki sa liv ki dir nou ki mannyer tou biznes Lasanble i sipoze ganny marse. E Clerk Lasanble son rol se fer sir pour dir tou keksoz e konplimant rol Speaker, kot mwan mon fer sir pour dir keksoz pe ganny fer dapre bann prosedir. Si pou annan eleksyon Speaker, Deputy Speaker, Clerk son rol se fer sir ki sa bann prosedir i ganny swiv, e dan chamber osi, ler pou annan bann deba, kan pou pran mosyon and so on, tou keksoz i ganny swiv dapre bann prosedir. Standing orders pou dir ou ki sipoze annan dan lazournen, ki lord ki vini, si ou sorti ki sipoze arive. E menm bann komite, ler zot fer, ki kantite dimoun i sipoze annan lo komite, rapor ki zot bezwen met dan Lasanble. E ler bann minis pou vini osi, i rol Clerk osi pour fer sir pour dir minis i vin dan son letan ki sipoze pe vini, minis i annan son tan kestyon ki pou pran, e menm annan bann prosedir ki mannyer bann manm i sipoze anmenn zot kestyon, ki mannyer zot sipoze anmenn zot mosyon, bann keksoz ki enn ler piblik pa konpran, enn ler zot krwar pour dir si en manm, en minis in vini la, sa manm, akoz ou call li en pti kou la dan Lasanble, ou dir li demann sa minis sa kestyon. Petet i pa neseserman kapab demann sa kestyon akoz i annan en prosedir lo ki lafason ou bezwen demann kestyon. E Clerk li, i enn sa bann rol kot i konplimant Speaker, kot i fer sir pour dir petet sa kestyon ki la i pa apropriye and so on. So, i annan sa rol konplimantasyon. E apre, Clerk osi i annan sa rol accounting officer. Kot li son rol se fer sir pour dir Lasanble i pe ganny resours pour li kapab fer son travay, i pe ganny sipor bann servis, i I annan staff ki fer resers, i annan staff pour travay avek komite, e pe fer sir ki bann rol ki manm Lasanble i sipoze annan, sa bann rol lezislatif, kot lalwa i pase, zot kapab fer li byen, smoothly, ziska ler Prezidan i pas, i siny sa lalwa. Apre i annan sa rol dan komite, kot i annan sa oversight. Clerk i bezwen fer sir pour dir i annan adequate staff pour travay avek sa bann manm, pour fer sir pour dir zot pe annan sa, zot pe kapab depouy travay ki gouvernman i fer, e fer sir pour dir larzan pe ganny byen depanse. So, i annan en kordinasyon ki vini behind the scene, parey ou dir, me selman i pa an izolasyon li. I fer li ansanm avek Lofis Speaker, e i mars byen. E parey i devret ete. Wi. 30 an Lasanble Nasyonal, avan sa, avan nouvo batiman bouz Ile du Port, in annan bann batiman avan, mon pou pran de legzanp, National House, e osi i annan vye National Library, kot bann deroulman Lasanble Nasyonal in pase. Nou al ti kou sa parkour, sa bann avan ziska la. Anfen, wi, in swiv en prosedir, Lasanble, kot nou ete konmela, e sitiasyon nou nouvo Lasanble depi, e laplipar nou ki'n travay dan Lasanble, dernyerman in travay dan sa batiman. Me selman nou konnen listwar Lasanble depi anler isi Mont Fleuri, e apre dan bibliotek, nou konnen sa deroulman e nou tenir li an kont. Me selman, nou, nou'n abitye avek sitiasyon kot nou ete konmela dan Lasanble. E les mwan dir, sa batiman deza i pe konmans depas nou bezwen. I pe konmans tonm deryer dan nou bezwen. Nou bezwen pe depas lespas ki nou annan, fasilite ki nou annan, e i annan touzour sa nesesite pour Lasanble regete. Nou pa pe mazin en nouvo batiman, mon reasir ou, me selman nou pe mazin ekstansyon, elarzisman sa batiman ki nou annan, akoz nou bezwen plis lespas. E en keksoz ki mon kapab dir, nou anvi fer li avek en larsitektir ki swiv sa model ki annan. Tou dimoun i apresye batiman Lasanble Nasyonal. Nou war touris deor pe tir portre, e nou kontan sa stil kreol, sa stil ouver avek bann gran lavarang, e letan nou annan en elarzisman, i pou swiv sa menm model. Sa menm model. Wi. Me selman anndan osi, i annan serten nesesite. Par egzanp, ou konnen pour dir teknolozi i evolye, e enn bann keksoz ki Lasanble in fer en kantite, se ogmant son vizibilite pour piblik, avek transmisyon direk bann deliberasyon, me osi avek bann broadcast sorti dan Lasanble, bann video YouTube ki ganny poste lo nou website. Tousala i demann nou lespas e fasilite. E pa bliye pour dir Lasanble i osi bezwen gard rikord tou sa ki i fer. Alor nou annan en gran lekip anndan ki zot travay se tou senpleman fer sir ki sa ki Lasanble i fer i reste lo rikord e i la pour swa en dimoun ki pe fer resers oubyen pour piblik, nenport ler. E zisteman, letan ou pe koz batiman, parey resaman nou'n vwar in annan renovasyon dan Chamber li menm ki zot in fer. Ki mannyer in enpakte louvraz travay Lasanble Nasyonal sa? Mon krwar in mars tre byen. Parey ou'n realize, mon krwar nou piblik in sezi sa, olye sa bwat kare ki nou ti annan, prezan tou dimoun i fer, i vir dan en sel direksyon, ver Speaker, e mon war li i inifye Speaker avek bann manm. I fer li en sel serk, mon kapab dir, e mon krwar sa i en senbol enportan pour Lasanble, akoz i reflekte sa linite ki nou devret annan, nou en sel body. E apre, sa ki enportan ladan, se ki bann manm i adres Speaker. E ou kapab konpran difikilte letan bann manm, enn pe asiz ant lot, tantasyon ki zot koz ek kanmarad atraver lasal. Parfwa i so. Wi, e sa i arive. E mon krwar sa nouvo laranzman bann sez i ede pour fer sir ki tou kominikasyon i vin atraver Speaker. I annan bann dimoun ki pe swiv nou bomaten, nou pe konmans ganny bann text, zisteman. I annan en dimoun ki dir bonzour Carol, bonzour osi. I dir bonzour bann envite, bann dimoun pe dir nou bonzour. I dir mon swiv Lasanble tou le semenn, me mon konfize avek kote mazorite zot dir zoli parol, me aksyon i vilenn, zot dir pa bezwen pran lord ek personn, selman zot fer lapel pour travay ansanm, napa lazistis, napa fairness, pa fer politik, pa ensilte, zisteman, sa mon krwar ki pou reponn ou konman latet sa chamber, parfwa nou vwar ou kot pe vreman ferm, menm kot pez bouton osi, ou fer aret koze. Wi. Anfen, mon premye remark dan konmansman, se ti fer zot realize pour dir sa i en landrwa kot politik i ganny zwe. E mon krwar se sa ki ou lodyans pe realize, e se sa ki anmenn sa bann, sa ki in dir, nou kapab dir li move konportman. E i annan en pe move konportman dan Lasanble, kot dimoun i bliye pour dir zot la pour donn legzanp lo ki mannyer en diskisyon i kapab pase avek diferan lopinyon, me an lord e avek respe. Sa mo respe i kritik dan rol Lasanble. Nou bezwen respekte bann manm ki en lot kote latab avek diferan lopinyon ki nou, nou bezwen respekte nou piblik, nou bezwen respekte prosedir, lord Lasanble, reglemantasyon. Donk, mon sansib sa ki piblik pe dir, me selman, mon kapab dir, pour dir, Speaker li osi, i pa kapab vin en zeneral larme ki donn lord e ki pini dimoun e ki fer disiplin dan en fason ki so. Speaker i bezwen rekonnet drwa bann manm pour koze, me selman i depan lo bann manm osi pour rekonnet zot responsabilite e lefe ki la zot bezwen donn legzanp. So, i en keksoz ki ou pa kapab fer tro avek zis lalwa marsyal. Ou bezwen annan sa konprenezon ki mannyer Lasanble i devre marse. E lo kote zistis, mwan, en keksoz ki mon sey fer, se fer sir absoliman mon donn menm drwa tou dimoun pour koze, otan ki zot pa deranz Lasanble dan mannyer zot sey pran laparol. E i annan en dimoun pli boner ki ti pe dir, mon pou zis konplimant li avek sa ki ou'n dir, si ou'n ganny larepons pour kestyon sa bann ki dir i annan bann lesanz parol ki parfwa i pa zoli, zisteman, Speaker la in donn larepons, si ou fek zwenn nou, bann lezot teks ki dir, eski ou krwar ki Lasanble i reisi dan son rol pour mentenir disiplin ek respe dan zot bann deliberasyon? Anfen, mwan dir, mon admet pour dir i annan ler ki disiplin i sape. I annan ler ki i annan en mank kontrol, en mank respe. Me selman, an zeneral, mon kapab dir pour dir Lasanble i arive fer son travay. Sa bann lensidan, nou met li anba kontrol osi vit ki posib, nou apel pour bann manm, e an zeneral, bann manm i realize sa. Selman kekfwa se anba presyon politik ki zot ganny deranze en pe dan lafason ki zot adrese. Me selman, an zeneral, nou arive fer nou travay. Nou arive pran bann lalwa e konsider li, ganny diferan lopinyon e finalman aprouve oubyen rezete si nou bezwen rezete. E zot a remarke pour dir i annan en kantite loportinite pour manm demann kestyon bann minis lo travay ki zot pe fer, e osi i annan loportinite pour bann manm anmenn bann sizesyon, bann propozisyon pour travay ki gouvernman i devre pe fer atraver bann mosyon. So, an zeneral, wi, nou ranpli nou rol, menm si i annan bann pti lensidan ki kekfwa i met en pti pe dezord dan Lasanble. En pti pe tansyon, me selman, finalman, apre, i ganny met anba kontrol. 30 an disi, 30 an ki pe vini, ki zot vizyon pour sa prosen 30 an? Nou'n fini pas 30 an la. Ki zot vizyon pour sa prosen 30 an? Sa prosen 30 an, byensir, sa ki nou bezwen fer, se ranforsi nou demokrasi e ranforsi rol ki Lasanble i zwe dan nou sistenm gouvernman. Lasanble i bezwen reste touzour relevan konman reprezantan lavwa nou popilasyon. E, anfen, mon pa dir pour dir travay pou sanze dan sa peryod 30 an ki pe vini. Nou pou kontinyen, nou bezwen kontinyen avek bann menm latas ki nou annan devan nou konmela, me selman Lasanble osi i kapab evolye. Evolye, pran travay komite, par egzanp. Travay komite i en rol ki'n devlope en kantite dan sa dernyen 5 an, 10 an, avek plis komite ki angaz dan plis kalite travay avek bann, mon kapab dir, bann antite gouvernman e osi avek piblik. So, i annan en serten evolisyon dan travay ki Lasanble i fer, e nou ekspekte ki sa i pou kontinyen. Dan 30 an, mon ekspekte ki nou annan en Lasanble balanse, an ord, e ki pran son rol vreman serye e ki vreman relevan pour devlopman nou pei. Matirite osi, e zisteman, en dimoun osi ki pe dir, manm fodre grandi, mon mazinen pe koz lo matirite, zisteman, pe koz lo matirite, dir fodre grandi lo means of rules and laws dan sa Lasanble, e letan nou pe koz prosen 30 an, an term teknolozi, dan sa 30 an ki pe vini, mon mazinen pou annan diferan, ankor bann diferan kalite nouvo teknolozi, dan term teknolozi, travay, travay Lasanble li menm. OK, mon krwar already nou pe vwar en kantite lavansman dan travay Lasanble. Dan 30 an, dan 30 an, mon pe vwar en Lasanble kot i kapab dan Losean Endyen, petet mon kapab vwar dan bann pti leta zil, Sesel i vin sa hub kot bann pratik, bann prosedir parlmanter, parey konmela la nou pe vwar, par egzanp, Langleter, i sa pei kot en kantite dimoun i ale al gete ki mannyer keksoz i ganny fer. Be Sesel, mwan mon pe vwar Sesel dan sa lelan ki nou pe pran, deza la, i annan en kantite pei ki pe get Sesel konman en model, zot vin gete lafason ki nou met keksoz lo website, ki mannyer nou broadcast nou prop Lasanble, nou bann deba, e mannyer nou enterese ek lanvironnman, mannyer nou outspoken letan nou attend bann meeting enternasyonal. So, mwan mon pe vwar en Lasanble ki pou vreman, vreman aktiv e i pou ganny gete konman en model, konman en pti leta zil, en landrwa kot bann lezot parlmanter ki anvi vin vwar ki mannyer ou fer en keksoz, zot pou vin servi Lasanble Sesel konman sa landrwa. E si ou pou demann mwan lo kote staffing, parey Mr Speaker in dir, nou pe grandi en kantite. Si ou pou get depi o komansman, ti annan bann keksoz basic ki Lasanble ti fer. Ti fer sir pour dir Lasanble i marse, verbatim i ganny tipe, and so on. An se moman ki nou annan, nou annan bann reserser ki fer bann analysis pour bann manm. Ler zot pe fer zot mosyon konmela, zot annan en pti brief ki donn zot lo ki zot pou kapab adrese dan zot mosyon. Nou annan plis bann public hearings. Lontan ti napa, konmela i on air e i live, tou dimoun i kapab swiv. Wi, wi, wi. Avan, letan ti komanse, SBC ti sa enn ki ti broadcast Lasanble. Me la nou vwar Lasanble pe fer li menm, e dan lefitir nou pou vwar ki Lasanble posibleman pou annan en channel kot li menm li, i pe fer son prop travay li menm, kot i pe pas bann progranm, pou vwar plis bann manm dan zot kominote, bann lenpak ki zot pe fer. So, mwan, fitir ki mon vwar konmsi konman fitir Lasanble, i very bright akoz already la i annan en kantite bann inovasyon ki pe vin avek, e nou annan en kantite bann zenn ki pe zwenn nou lafors travay. So, mon vwar ki Lasanble avek en ekstansyon son building, nou pou annan bokou, bokou plis staff e en kantite keksoz ki, en kantite travay ankor, en kantite travay ankor pou fer, wi, ki dan lavenir, mon krwar, i bright pour Lasanble Sesel. Ek sa 30 an ki pe vini, latmosfer politik avek sa bann keksoz ki ou vwar ou pe fer la, right now, ou bezwen tanzantan ou pe met en lord, i annan menm en dimoun ki'n dir konportman, zot pe dir konportman bann manm, latmosfer politik pour sa prosen 30 an. Mon ekspekte ki i a sanze, amelyore, byensir. Me selman, nou konnen pour dir politik i pa sanz radikalman. Get dan bann pei deor ki in annan lademokrasi e in annan en lezislatir depi lontan. I ankor annan sa tansyon politik. Get Lasanble Langleter ki nou war lo televizyon tanzantan. I annan bann, wi, i annan en kantite lenstans kot ou war manm pe leve, pe kriye, so politik pou reste politik. Annou aksepte sa. En kantite dimoun i kontan sa sort politik, me selman zot kritike letan. So, mwan, wi, byensir, mon ekspekte ki konportman, mannyer Lasanble i deroule, i ava amelyore, me selman sa ki mon le dir, sa ki enportan osi, se ki rol bann manm osi pou evolye. I annan en pe konfizyon lo rol en manm Lasanble konmela. Par egzanp, en manm Lasanble, i ganny elekte pour li reprezant son popilasyon, son distrik dan Lasanble, me osi i angaze dan son distrik. Dan son distrik, i bezwen zwenn bann dimoun, diskite, gete ki mannyer pe, en keksoz ki mon ti a kontan war plis, se ki bann manm i konsilte zot constituents, dimoun zot distrik, lo bann lalwa ki pe pase e lo bann mezir gouvernman ki pe pase. Me selman, dan distrik, bokou manm i ekspekte ki, bokou dimoun, voter, i ekspekte ki manm i solve tou zot problenm. Zot problenm lakaz, zot problenm semen, zot problenm tou. Eski le ka sa? Me la, konman dimoun ki'n ganny elekte pour reprezant son distrik, sa manm i bezwen angaz li dan sa fason. Me selman i pa son responsabilite pour li fer sir ki semen i ganny fer, ki lakaz i ganny fer. Sa i bann departman gouvernman. Li i lyez avek departman gouvernman pour fer sir ki son distrik pe ganny latansyon. Me selman nou bezwen realize pour dir langazman Lasanble, langazman sa manm, i kapab al en serten distans, me selman ou bezwen aksepte pour dir se pa li ki la pour aktyelman sirvey bann proze, fer sir ki bann proze i ganny fer. Li, byensir, si i pa arive, i kapab demann sa kestyon dan Lasanble, ki gouvernman pe fer, me nou annan lezot lantite gouvernman ki angaze lo teren pour sa. E i annan en dimoun, ben, si konman nou pe koz konportman, annan dimoun ki swiv byen Lasanble, mon krwar toulezour zot pe swiv byen, zot pe kestyonn konportman Lasanble pour sa prosen 30 an ki vini, i dir, eski ou dan rol konman Speaker, avan menm en sesyon Lasanble i konmanse, eski ou ganny en pti sans pour koz ek le de dirizan lo sa sistenm konportman? Oh, mon fer kler ki le de dirizan avek mwan menm e osi Madanm Clerk e son depite, e depite osi, sa bann leaders, nou zwenn tou le semenn, Merkredi, pour diskit biznes Lasanble. E sa bann size konportman i monte anler. Me selman i annan zis en serten kantite fwa ki ou kapab repet menm keksoz. Ler ou fer en lapel, ou pa ekspekte ki toulezour ou pou pas lo menm zizman. E parey nou piblik in war, tanzantan, dan Lasanble li menm, mon adrese sa size pour tou manm. So, mon pa krwar i en kestyon ki bann manm pa konnen ki piblik i ekspekte. I tou senpleman ki dan, mon krwar, lafyev politik, zot ganny tro eksite e zot pran sa bann, i pase koumsa menm. Sa bann konportman, wi. E zisteman, i annan nou bann dimoun ki pe kontinyen text nou, zot pe dir zot apresye nou topik konversasyon. Mersi bokou si zot pe apresye, mon pe esey fer mon mye pour lir tou zot bann text. I dir tou minister i bezwen debat zot bidze, lekel ki debat bidze Lasanble Nasyonal, si Lasanble, eski sa i pa konfli lentere? Bidze Lasanble Nasyonal. Wi, bidze Lasanble Nasyonal, se the clerk ki al devan pour defann son bidze. Me selman, bidze, i annan en prosedir li. I parey nou fer avek, parey mon krwar Finans i fer avek tou bann lezot antite. Kot i annan sa bout kot ou prepar ou bidze, e ou bidze i ganny soumet avek Finans, e Finans i regarde, ou bezwen al defann ou bidze, e dir akoz, ou zistifye akoz sa bann keksoz ki ou pe demande. Akoz zisteman Lasanble osi, i depan lo gouvernman, legzekitif pour son bidze, parey nou konnen pour dir Lasanble pe bouz towards vin autonomous, savedir vin endepandan, me Lasanble i bezwen annan en bidze ki i a defann li osi. Mon pa vwar li dan en fason ki en konfli lentere, mon konpran mannyer dimoun pe dir akoz nou, nou get bidze bann lezot minister, e prezan nou, nou bezwen vin devan pour nou kapab defann nou prop bidze. Be selman i annan sa prose ki'n fini fer avan. Kot Finans in fini regard nou bidze, zot, nou'n fini diskite avek zot, e i en konversasyon tough osi, letan ou al devan zot osi. Zot pou demann ou zistifye akoz, parey nou fer avek la enstan. So, letan nou vin dan Lasanble, nou bidze pe pase. Manm pou isi demann kestyon, zot still met mwan on the spot, zot pou still dir mwan, akoz ou pa'n demann sa, akoz sa nou pa'n gannyen, ki ou bezwen still defann. Akoz pa tou manm ki la pour vwar letan bidze pe ganny defann. Parler bann leaders i attend bann meeting, kot zot menm zot vwar, akoz letan zot attend sa bann meeting, zot vwar pour dir Lasanble, son bidze pe ganny sitiye an globalite tou lezot minister. So zot ganny sans pour zot vwar, e zot konpran pa tou keksoz ki zot pou demande, ki zot pou gannyen. So, mon vwar i annan sa fairness dan lafason ki nou bidze i ganny donnen. Ou santi ou annan sa presyon letan ou pe defann sa bidze? Wi, mon pe mazinen i parey pour tou lezot antite. Nou tou, i annan en serten larzan ki dan sa Public Purse, e nou tou nou pe sey lager pour nou kapab ganny en pti pe ladan, en pti porsyon ladan. So, letan nou ale, nou osi, nou prepar nou pour nou ale e zistifye akoz nou bezwen sa larzan. E annefe, enn nou bann gran liny ki nou servi, se Lasanble i enn sa bann brans gouvernman. I pa en minister, i pa en departman, i pa en lazans. I en brans gouvernman separe, e letan nou vin defann nou bidze, nou vin defann dapre travay ki Lasanble i bezwen fer, e nou zistifye rezon akoz ki nou bezwen sa larzan, akoz si Lasanble pa ganny sa finans pour li travay, savedir napa personn ki pe oversee ki mannyer larzan gouvernman pe ganny depanse. Dimoun dan distrik ki bann manm pe reprezante, zot pa pou ganny sa servis ki zot devret pe gannyen. So, i enportan. En teks in vini, Speaker, letan nou demann prosen 30 an, zisteman, i pe koz lo liniform, en dimoun ki'n teks i dir, "Good morning, Carol. Good morning, Speaker and Madam Clerk. I would like to know whether they have any dress code for assembly sittings, especially for extraordinary sittings." Konmsi i pe demande, en keksoz ki ou pe mazin lo la pour sa prosen 30 an ki pe vini? Oh, nou annan en dress code la konmela. E byensir, e labiyman ki ou war mon'n mete ozordi, i reprezant dress code Lasanble. E parey ou a remarke, pour dir, i pa mannyer nenport dimoun i desann lo semen. E nou osi annan en dress code pour viziter ki vin dan Lasanble, an rapor avek bann msye e bann madanm. Wi. Eski sa pou sanze dan sa 30 an? Mon pa konnen. Nou annan en realizasyon dan pei konmela ki bann zofisye elekte, bann zofisye gouvernman, i bezwen montre en serten formalite dan mannyer zot aparet dan piblik. Sa prensip i bezwen reste. Me ki mannyer sa prensip i ganny reflekte dan kalite semiz ki ou mete, oubyen ki mannyer, oubyen si ou annan en palto oubyen non, sa nou a les Lasanble a lavenir desid pour li menm. Sa i zot prop diskresyon, sa vedir. Byensir. E zisteman, 30 an, nou selebre 30 an la, le 30 Zilyet. Okenn pti levennman spesyal, aktivite spesyal pour komemor sa lazournen? Wi, i annan plizyer aktivite ki pe deroule dan Lasanble li menm. Me selman nou annan de prensipal ki nou'n fer li lo en lanpler nasyonal e mon ti a kontan koz en pti gin lo la. Premye, nou annan en symposium Zedi le 27 bomaten. E sa symposium nou'n met son tenm lo nou Konstitisyon. Akoz ou'n dir pour dir i 30 an laniverser Lasanble, me i osi 30 an laniverser nou Konstitisyon. E nou Lasanble in ganny kree par sa Konstitisyon ki nou pe ganny gouvernen anba la konmela. So, sa symposium i pou envit Lasanble, envit bann speakers sorti dan diferan brans gouvernman pour adres Konstitisyon e gete ki mannyer i pe ranpli nou bezwen pour en gouvernans demokratik. So sa i en levennman, mon pa kapab koz tro bokou lo la, sa mon ti a kapab kontinyen. Me lot levennman osi, nou pe fer en resepsyon kot Lasanble, kot nou pe envit bann dimoun ki angaze avek nou toulezour, ki nou travay avek, e osi en serten nonm manm piblik, etidyan ki enterese dan size lalwa, Lasanble, Konstitisyon, pour zwenn nou pour sa zour, zis pour mark sa laniverser. So, nou annan sa de, me petet mon les Madanm Clerk dir ou en pti pe lo bann lezot keksoz ki nou pe servi pour mark sa lokazyon. Wi, en keksoz ki nou pe fer, se nou pe fer nou bann komite fer bann outreach. Savedir zot al kot bann lekol, sirtou bann pour lekol pos-segonder, kot zot al koz en pe lo travay ki bann komite i fer. E bann travay ki komite i fer spesyalize. Par egzanp, nou annan International Affairs Committee, nou annan FPAC, nou annan COGA, e zot annan bann diferan oversight ki zot fer lo bann travay enternasyonal. Zot, par egzanp, nou annan defans e sekirite. So ki zot pe al fer, zot pe al kot sa bann diferan lekol, e zot pe al enterakte avek bann etidyan, fer zot konpran en pti pe plis rol Lasanble, ki travay ki bann komite i fer, e ki kontribisyon ki bann komite i fer lo nivo nasyonal, e akoz en keksoz ki nou pe vwar, se ki bann zenn, zot pa pe tro tro enterese vreman dan politik, ou zot pa tro konpran byen bann rol bann manm. So la i sa moman kot bann manm i kapab eksplik en pe zot rol. Zot rol, en pti pe. E bann zanfan ki pe deside petet ki karyer ki zot pou pran, zot kapab deside pour zot vin en manm Lasanble e annan en spesyalizasyon dan bann zafer etranzer, annan en spesyalizasyon dan keksoz pour fer avek defans, oubyen ou annan pour fer avek finans, ek public accounts. So sa i enn bann keksoz ki nou pe fer. E osi nou pe annan en long serving award ki nou pe fer lafen lannen. Wi. Akoz nou annan en kantite nou bann staff ki'n fer en kantite letan dan Lasanble, e menm nou bann manm, i annan bann manm ki'n fer plis ki 30 an dan Lasanble. So sa i pran lokazyon pour nou osi rekonnet zot kontribisyon ki zot in fer pour Lasanble, pandan sa bann diferan lannen ki'n pase. Nou annan bann open day osi tou ki nou pe fer pour Lasanble, kot bann staff ki travay dir, zot travay bann long hours. I annan bann staff ki zot fanmir pa'n zanmen vin Lasanble, pa'n zanmen vwar zot kote zot asize, ki zot fer. So nou pe fer sa en zour, kot zot bann lafanmir vin kot Lasanble, i vin gete kote ki travay zot fer, e ganny sans enterakte avek bann lezot dimoun ki zot war lo televizyon, e sa zour zot ava ganny sans pour zot fer sa. Mon dir, tou sa la ti koumsa, letan nou vin vwar avek zot lizye. Vwala, en pti pe pour sa 30 an, ki Lasanble, travay Lasanble, e ki Lasanble pe fer pour komemor en pti pe sa lazournen. Mon ti a voudre nou kapab koze ziska demen bomaten, me letan pa tro dan nou permet. Me selman mon pou termin avek en dernyen kestyon. Byensir, kestyon ki tou dimoun pe demande, e pour lefitir travay Lasanble Nasyonal, lefitir bann manm, bann travayer, time capsule. A wi, nou annan plan pour nou depoz en time capsule kot nou pou met serten dokiman e memorabilia ladan ki i pou ganny ouver dan en 30 an. Sa vedir pour laniverser Lasanble, 60 an. I a ganny ouver. E sa, tou senpleman, sa ki i pou annan ladan, i pou donn sa ki ouver li en lenpresyon Lasanble ozordi a se moman. A se moman la. So, i parey ler nou pran en vye album portre ki nou manman ti garde e nou get ladan e nou dir, "A bon, be letan ti koumsa." So, se sa lefe ki nou ekspekte ki annan. Kote i pou ganny plase, Speaker? I pou ganny plase dan Lasanble, anler dan nou galeri, kot nou annan en museum, mon kapab dir, ki annan en kantite lobze ki annan pour fer avek listwar e deroulman Lasanble. E la, sa i pou dir pour 30 an, in ganny dir petet pour zis efas bann dout, bann pti mirmirasyon travayer Lasanble, manm Lasanble Nasyonal, pour demande akoz sa i la tou sa letan, pour anvi konnen ki mannyer pour ete ler pour reouver, zis pour efas zot dout, par egzanp, zis en pti de trwa parol pour dir zot. Pour eksplik zot petet lo ki mannyer sa pou ete, mon pe mazinen sa ki pou la, mon pa konnen. Sa ki pou la kot Lasanble, zot pou bezwen ouver e vwar ladan pour dir, "O, be, alor, o, zot ti annan sa vizyon." Akoz sa i pou ganny seal pour 30 an. Wi, wi, pou ganny seal, li pou ganny met akle, e letan zot pou ouver, zot pou vwar petet ki bann lentansyon, bann ki ti pe mazinen, petet ki Speaker, Deputy Speaker, nou bann leaders. Efas zot dout, savedir sa ki zot ti pe mazinen pour dir, ki ti pe mazinen ti pou arive pandan sa 30 an, e mon pe hope ki en kantite keksoz nou ti pe mazin pou arive, i ava deza ganny realize. E zot ava pou dir, be sa bann dimoun ki ti la, zot ti vizyoner, zot ti konnen vreman pour dir Lasanble i pou al lwen. I pou al lwen. Speaker, i fer parey de Lasanble prezan, ou tou lev lanmen. Wi. Pa bliye pour dir dimoun ki pou ouver sa, i pou bann dimoun ki ozordi, kekfwa pankor ne, oubyen zis 5 an, 10 an, zot pa konsyan. Dan sa lepok, zot ki pou ouver sa, i pou en keksoz ki pou anmenn zot back to the past, e pour zot a fer sa refleksyon, pour dir, "A, be letan mon ti annan 2 an, sa ti pe pase." Se sa son lenportans. Sa, vwala, en pti pe, zis pour retir bann dout, sirtou bann travayer Lasanble an se moman, once ki sa i seal, disi 30 an, ler a ouver, zot ava konnen ki keksoz ki pe pase. Vwala, travay Lasanble i deroule, 30 an, le 30 Zilyet, nou'n ganny en pti pe detay lo tou bann keksoz ki mannyer pou ete, mon ti a voudre nou kapab koze ziska demen bomaten, me selman letan pa dan nou faver, 8 er pe sonnen. Isi, dan Bonzour Sesel, mon annan zis pour remersye Madanm Clark. Tania, mersi bokou pour fer letan la bomaten. Mersi bokou, Carole, pour envit nou lo platform. En plezir. E Msye Speaker, Onorab Mancienne, mersi bokou. Mersi bokou, Carole. Mersi pour En plezir, byensir. E i fer premye fwa ki nou zwenn zot toulede ansanm pour nou koze a lokazyon 30 an nou Lasanble Nasyonal. Mon konnen travay la, e bonpe keksoz ankor pour fer. Me selman bon kouraz. E pas en bonn zournen ozordi. Mersi bokou. Mersi. E nou osi, mon pou dir zot dan lakour, pas en bonn zournen ozordi, akoz se la ki nou pou termin nou Bonzour Sesel.